reporter atum aphan kelang ren kiputot abang ke chokche, alanglitum along 1 inchi ta pudunde. Thang kunrim son ave lason amonit. Lasi lason amonit aphan nelitum media ahin pen ke ekdom sudak pen pinremlo, lapen mo aphi lahai ningje tap teji aphan nelitum warning pilo alangliphan. I don't give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media amonit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. Thekthe pin pule kopi kam lo respect po, respect ma aphan lo pipi ke. Karbi Anglong media amonit atum ke higher secondary pass lahai pen ta kilutum do. Facebook along Karbi content pu along la Ronbir Hanse pu amonit Karbi Anglong reporter atum aphan kiputap, kipusit, kiparemtot, laso aputhak si neli ethe thini ningje pusi ladak ingniklo. Alamthe abang lapu helo, alamli inut bak a-reporter pen kopine chetonte dokok tha. Seta hala aphan jongje si kadokave Karbi Anglong reporter an ke thekthe, man me, matric fail, BA fail, lapen thang a-diploma ave, journalism ta, lapuson si alangli kaningje. Si laso aputhak neli kipuji alamthe ke lapu helo. De Karbi Anglong along reporter atum kadokave mass communication lahai diploma avedet tahai. Ethak ke matric fail tahai. Seta alanglitum hedi la media aphan a-contribution thepik. Athe hu inglong atok ano lahai damsi news collect damji, vanji, la-an kechepaduk jo. Lapen Karbi Anglong reporter atum social media along non, print media along non, alanglitum a-contribution thepik. Athe rat aphan awareness lahai vanpipiklo. Lasi neli pudamji je Karbi Anglong a-reporter atum un-an ke jasemet ke kemesenji aphansi keklemlo. Tangte alangli diploma do-o pulo, kecharli do-o pulo. Tangte alangli Karbi arat aphan, Karbi adet aphan kopilo contribution do? Alangli kitap epak bak toklo ma? Alangli isi bak newspaper paklanglo ma? Isi bak newspaper along, print media along alangli reporting korilo ma? Thangta ave. Lasi alangli a-contribution ke Karbi society abang ke zero, a big zero, nil. Lason amonit si Karbi Anglong la kechepaduk a-reporter atum aphan kiputot kipusit ke nelitum arjuje, chechakche, lapen sodak pen pinrem-iklo. Non langdam-iknang, Karbi Anglong along ke Karbi atum journalism anat lake banpiklo. Karbi abirta keklangcheng ke 1904 along lo. Si non an ke 111 years bak linglo. Sa laso angbong kopipi a-newspaper, kopipi a-magazine lo keklang. Langdam pulo tangte hu birta pen chenglok non an, Ove Kimi toho, Pirthe Kimi, Loti Chari, Monjir, lahai birta la sai klanglo lapen aphi an ke Hills Times, Hills Emissary, lapen Hills Express, ke non aphi an ke Doinik Protibidon, Arleng Daily, Theka, Solangdo, lapuson hedi, paper, newspaper ta klangpiklo. Lahai newspaper along keklem a-reporter atum an ke chepadukpiksi lahai keklemlo. Halaso ahut ke, isi apor ahut ke newspaper kepaklang hedi sungpik. Athe halaso ke mobile ta ave, social media masi ave. Monit atum newspaper along reporter atum ta fake si nanglolo. Ithak ke bus alongsi news ta nanglodun. Ta non alangli la Ronbir Hanse pu amonit abang ke hem tot joisi, hem along pensi soiket. Alang contribution pilo ante. Itum ke chepadukpikpiklo, alang ke kopilo chepaduk. Thangta ave. Lasi neli pudamji je, kethekset, kereset atum ke neli la-an diploma longlo, neli thekpiklo pu madu ta chekrongpik. La alang kethekthenei abang lo labang, kelunei abang lo. Lasi field damdepin pen, chepadukdepin pen, news akam klemklepin pen, hem totlun abang ke, laso amonit thang contribution ave. Non langdam abang Karbi Anglong along ke Longkam Teron, kali ta Longkam Teron. Alangli lammet kuru, haitik lo. Alangli more than 41 books lang tok-etlo. Rongbong Terang, alangli Padma Shri Award kelong abang lo. Dhaneswar Engti, Padma Shri Award kelong abang lo. Sikari Tisso, International Award kelong abang lo. Doctor Dhorom Sing Teron, alangli ta University pen honorary doctorate degree kelong abang lo. Te la-an amonit kethek, amonit ke-ong. Te alanglitum ke mass media laso diploma dolo. Ave mati. Seta ave sitame alanglitum la-an contribution pilo, la Ronbir Hanse pu abang thang chopudunde. Alang contribution thangta ave mati ko. Do alanglitum si contribution ong munak. La matric fail, BA fail, lahai atum si ong munak lo. Pulo tangte alang le la-an degree kong pen pilo le kedo. Thang ale ave. Lasi neli pudamji. Hala vo api he. Vo api he. Nal suni ko kedakpo kepatiji kepungvetji. Non la Ronbir Hanse ke, Ronbir Hanse ke la. Un-an ningjelo, ningjepiklo seta a contribution abang zero. Seta lang ok. Lang ok ke lang arlo dojoi. Seta kepati ahut abang suri suri ati patiji. Ne vo atum abang ke lapu helo, vo api atum abang ke ne vo patipo, patipo pu abang hedi. Pirthe monit aphan chethan lapji. Lasi ko kedak, ko kedak pulo mati. Seta ahok pen kethek atum ke hala lang ok asonlo. Lang arlo si doji seta suri suri ati patiji. Lasi neli pudamji. Lasi alangli thang a contribution ave, lasi neli pudamthipji. Alangli lahai Padma Shri Award kelong atum aphan, International Award kelong atum aphan, lapen ningkan thomkep phlikep hala newspaper along keklem, lahai reporter atum aphan kelang rem kiputot abang kechokche, alanglitum along 1 inchi ta phodunde. Thang contribution ave laso amonit. Lasi lason amonit aphan nelitum media ahin pen ke ekdom sukdak pen pinremlo, lapen mo aphi lahai ningje tap teji aphan nelitum warning pilo alangliphan. Lasi alangli laso keningje tap ajoine media fraternity aphan alangli map chohang nai, diya chohang vek nai alangli. Diya chohang he pulo tangte nelitum kadokave media abitung cherapsi alangliphan nelitum ingsai vekji labang ke. Lahelo neli pudam alamthe abang ke.